Ang sarap na naman. Buto pa naman mabalik sa inyo. Nanggigila kasi yun. Iyon o, kakain ako ng kinilaw. Iyon o. Oh, ayun o. Kinilaw o. Oh, kamanting o. Ayun o, kamanting. Nanggigila kasi inyo. Oh, kainin natin to. Masarap lang yun o. Oh, ayun o, ayun o. Ayun. Manting o. Ayun.